Tribali. Tribali. GT. Okay, fish on na to. Aywa. Big size yan na. Good size. Aywa, Dr. Hel, good size. Gawin mo. Gano'n na ulit. Nangaling ganito ko. Hinabol eh. Aywa. Nakadali na yung pa natin. Lagay mo na yung isama sa ano. Kulay rainbow na jig, 150 grams. Good size, good size. Yan na. Tribali. Tribali, balagdag. Tribali. Gaya mo. Ito na. Tribali. Tribali. GT. Ulit. Yung kuhan, yung spotted. Okay, GT. Sa yellow green, rainbow na jig. 150 grams. Aywa. Look tayo, dyan na sila. Dyan na sila. Ilipat ko lang yung isla. Sir, bukas nga.